Tere! Tahate saada kohvi korda oma kohvi peale suhkust või mis iganes juua,
süüa. Et kogu aeg on kõik avatud ja saadaval, et küsige, ainult küsige, kui te tahate. Ja õhtul on jäätsekokteiliga. Ja baar, ja selles mõttes, et baar on ka, baaris on niimoodi, et osad asjad on tasuta, me paneme kohe ülevässe vasti, et osad asjad on tasuta ja kõik, mis ei ole tasuta, siis on 1 euro. Ja peo tuju muidu, mida mina veel. Jeet, vastutame, jee! Kuule, me teeme selline. Liistu! Liistu jääb. Oota, me teemegi liistu! Ma panen niimoodi umbes joonele. Ja ma tõmban siit kokku. Jälle. Tegid tuli tagasi. Tuli ära. Mis on, et... Ja sa pidid teki mulle anna. See ütleb... Mõtlesin, no see teki, mis lubati. Aha! See mõtlen, et kuule tääl on veits nagu nagu... Liiga kõrge. Ja et see keha on ka vastu seda vastu valgust on natukene kitsas. Siis sain aru, et ei ole poiss, vaid on tüdruk. Avandasin viisakalt ja väljusin. See on päris hea. Oota, mis sa nõudsid? Tekki nõudsid? Kõigepealt ütlesin, et ei tohi telefoni rääkida. Telefon kinni. Ja siis nõudsid ka tekki ka. Tudruk hüppas kohe valgele, vaatas, mingi abemikro nipp sisse, hakkab kõne käske jagama. Noh, okei, et vanem inimene kulu pead kummarda. Minna tõikult, et anna kõike seda, mis on lubatud. Ja isa ei luba nelistada. Sa olid täiesti. Ja kas sa Andrese pojan üldse jõudsid? Jõudsin. Andrese poja veel üllatunud, kui ukses sisse ütlesin, et kõigepealt küsisin, kas tema... Kõigepealt küsisin, kas ta mulle ikka nüüd õigesse kohti. Siilane maala. No sees on. Siila maala. Ma ka väga kaugele ei saa visata, ma ise ei näe. Kove kaja ise. Kollane viskab. Kes viskab? Kollane. Kollane. Viskab mulle. Jaa. Oppa! Aga ikka kollane viskab. Ahaa, punased on lähemal. Tere hommikust. Meil on käed. Kätte peal on meil punktid. Need punktid mõjutavad tervet organismi. Esimene asi. Hõõruma lihtsalt käsi kokku. Lihtsalt hõõrume ja tunneme käed lähevad soojad. Kas te tunnete seda? Nii. Nüüd proovige natuke niimoodi käed panna. Kas te tunnete mingisugust kõmbest, nagu oleks seal mingi magnet siin vahel? Tuletate. No. Väga ilus. Võtab bussi peale. Ja kui buss tuleb, siis ta viskab selle koni maha ja läheb bussi. Aga ma pole bussi, mis 30 aastat sõitnud siia. Nii, ma tervitan kõiki siit Tõrvaaugult imekaunist kohast Albu vallas. Ja tervitan kõiki, kes meid vaatavad Facebookis. Aga me oleme siin Tallinna puuetega inimeste ühingu suvepäevadel. Ja räägime natuke sellest, millega volinik tegeleb, kui me räägime puuetega inimestest ja mis on olnud viimasel ajal need suundumused puuetega inimeste pöördumistes voliniku poole. Ma kõigepealt lühidalt räägin sellest, et millega me üldse tegeleme. Niisugune institutsioon nagu võrdsete võimaluste volinik on olemas kõikides arenenud riikides.
aga kui ta ei jõua sellepärast hommikul kella 8 kohale, et ükski transpordiliik teda sinna ei too, või siis näiteks, et bussijuht ei lasnud rampi alla või buss, mis ette sõitis, ei olnud ligipääsetav ja ta ei saanud sellepärast tööle tulla ja nüüd tööandja kohtleb teda halvasti, siis see on diskrimineerimine, ehk see ebavõrdne kohtlemine, sest inimene ise ei oleks saanud seda olukorda kuidagi muuta või kuidagi paremaks teha. Nii et see tuum koht on selles, et kas inimene ise oleks saanud seda asja paremini teha või õigemini teha või ta endast mitte oleneval põhjusel seda teha ei saa. Lasteaida lõpetav laps saab lasteaiast kaasa, mul ei tule selle dokumendi nimi meelde praegu. Kooliküpsuse test. Mingi juhke asi oli, jah. Ja nüüd peab lapsevanem saab selle siis kätte ja ta lapsevanem peaks minema viima selle paperi siis justkui nagu kooli. Mis nüüd, aga koolis, põhikooli gümnaasiumi seaduses, seda nõuet, et kool suks paperit küsib ei ole. Ja noh, isenesest ei saagi olla, sest lasteaed pole kohustuslik. Ja nüüd, mis tegelikuses juhtub, on see, et kui lapsevanem saab sellise paperi, mis talle meeldib, siis ta viib. Kui paper ei meeldi lapsevanemale, siis ta on jumala vakka kooli eest. Ta saadab selle lapse sinna kooli, ta ei ütle ta erivaadusest ka mitte ühtegi sõna, sest äkki ei võeta sinna kooli. Täiesti tuttasitakse. Ja siis hakkab see kool avastama kuskil esimese klassi teisel poolel, et äkki sellel lapsel võib olla mingisugune häda. Ja nüüd on nüüd tükka, laps on juba stressist, on juba maha jäänud teistest, eks ole, kõik asjad on juba nagu jõudnud valesti minna. Et see 2 aastat enne kooli algust, noh, arstid peaks olema avastanud. Loomulikult, sul paljab ei süüane. Ja. Küsimus alati on, et see kuidas erasektoris see kõike saavutada ja aastaga tagasi oli siin Tallinna Ülikoolis selline konverents nagu Global Accessibility Awareness Day, mis oli selline ligipääsetavuse teavituse päev, mida lühib seal, mida veab seal üks Tallinna Ülikooli teadur. Marion ja Eha astusid juurde, ütlesid, et nemad teevad juba sellist asja, et neil on oma läbi oma perekondlikule pereliikmete olukorrale ka kokku puude selle teematikaga ja tahaksid sellist asja teha, et pakkuda kaasava turismiteenust, ehk siis turismiteenus, mis on siis mõeldud siis, kus kõik on teretulnud vaatamata siis nende võimekusele ja olukorrale. Et võt need 3 asja on kogu aeg meil risti põiki jalus nagu hoiakutena me tajume ja kui meil ei ole ühiskonna tasandil nagu keegi uurinud seda sihtrühma, tema võimekust, tema huvega reisi, no mida me siis väidame? Ja siin ongi siis see suur osa reaalsusest ja selle tagajärg, et ühiskonnana puuetega inimeste ühingud on koondunud nii-öelda eestkoste positsiooni, nad tegelevad tegelikult palju auru. Läheb selle peale, et võidelda seist oma õiguste eest, isegi neid õigusi väga hästi veel teadmata ja teadvustamata see faas. Ja teine pool ongi siis see, et elatakse nii-öelda paralleeluniversumites, et Eesti ühiskonnas on nii öelda suur rühm hakkama saavaid inimesi ja siis nemad küsivad, et mis mõttes puudega inimesi ei ole olemas, nad ei reisi, neil puudub raha ja toimubki siis selline pendeldamine. Esimene küsimus oli, et mis laadi reisile soovid minna? Ja seal olid need kultuur, loodus, tervis ja pere. Ja selgus, et vastajad oli 15 ja kõige rohkem esimene koht oli loodusreis. Ja teine oli kultuurireis. Loodus oli 7 inimest ja kultuur 4. Tundus, et noh, mulle see väga meeldib. Loodus selle kaalukalt peitis. Linnakeskkonnas tegelikult Tallinnas, et või nagu natuke piiratud liikumisega, siis on seda kui üsna loobil, et tahaks nagu välja loodusesse. Gracias.
Näed, mitmes kõhkus. Mida te soovitate kokkategi tänases menüüs? Kõik on kõige parem. Es roolis minna vastu ratan suur. On iga laine maailma meda ees. Siin otsin aga hõrna naise kuju. Ja silma piiri valge vahu. Aga teeme ühe loo veel, et minna siis natukene kurki kastma. Igaest on peidus, mingi rocki kall. Nõnda sai ka valmis, meeliks rokotei. Kui palju tõeli taipa, no mis on rocki seal. Kui püüa või kos aina, rocki rata tuuri minna jää. Aina rocka veli rõhmis, sai kõlda päin. Ei ole Kus on siin mineraal? Me võtsime need ära. See on lau all. See on hea, kui sinu huuled on musul, meil selle tänaval on koos olla hea. Teeme veel kord vaja. Kus piiseb tuul, meil on hea, sest sellel tänaval sinuga. Alati on hea. Eerik Orku tuleb meile rääkima toitumisest ja nõustamisest, toitumisnõustamisest. Et mõelge hästi palju igasuguseid toitumisküsimusi. Oi, kuulge, Antsu ajame ka siis. Antsu ajame ja, alla. Antsu küll, niimoodi ma ei julge alla tulla. Nad hakkavad mulle kohe toitu pakkuma. Ja siis ta ütleb, te sööte valesti. Mis te ainult toidust räägite? Aga kuna on niisugune üle pakkumine, mis ei ole igapäevane asi. Igapäevane asi on üle. Kule, küll kaptub, teid pidi keerata uksega seina puhul. Just. Ja see ukse raadu, et... Et ühesõnaga ma hakkan putru tooma. Jaa. Mis puder on? Kaera elbe. Oiku tõra. Ei ole probleemi. Eakad ei kuule. Eakad kuulma. Kui keegi ei kuule, siis räägin kõvemini ja hiljem saab järgi ka vaadata, kui mingi osa jääb kuulmata nägemata ka arusaamatus. Täpselt nii. Ja julgustan veel kord kõiki küsima küsimusi, sellepärast, et tegelikult tulin täna enamasti teie küsimustele siin vastama. Meil on kokkupuud, et inimeste, kellel on olnud tõsised vigastused, me oleme olukorra paremaks saanud, mõnel oluliselt paremaks, mõnel mitte väga palju paremaks, aga siiski paremuse poole on asja liikunud. Puuetega inimese toitumine ja liikumine ja kõik lisaküsimused, mis te tekinud võivad, sest kogemus mul on, uurimustööli kõrgalik para ja nüüd siis hea meelega räägin teile, mida ma
mis on kogemused ja mis on teadmised selles valdkonnas. Üks asi, mis ma tegelikult olen alati pannud inimeste, kellel on vähene või siis puudulik või siis minimaalne liikumine, siis toitumine on teie puhul eriti tähtis. Sellepärast, et kui teie keha nii-öelda ei vaja nii palju energiat, siis tegelikult seda ei tohiks süüa. Kaloreid te peate sööma küll selles mõttes piisavalt, aga oluliselt vähem kui aktiivne inimene selles mõttes. Ja millega just peaks tegelikult tagasi hoidma on süsivesikud. Ma tean, et see on kõige lihtsam toit, mida süüa tegelikult, mida osta, mida valmistada, aga süsivesikud on just need asjad, millega te tegelikult liialdada ei tohiks. Ja iga inimene peaks selle ära nagu testima, aga ütleme niimoodi, et üle 50 grammi päevas väga pole vaja minna. Selliseks heaks enesetundeks, korralikus ajutegevuseks on umbes 50 grammi süsivesikuid vaja, millest väga üle, nagu ma ütlesin, pole vaja minna. Kuule kohe viisinnasi vaata, see on tegelikult tähtsam olus on oma Nikolai, kes aldab ja valdab jäätmises, et saab olus. Et kui teil on jäätmise iso, käime mingi sööma võibolla. Üks pool on see, mida me nagu inimesena näeme ja tunnetame, ja teine pool on siis see, mida tunnetavad ja näevad ettevõtjad. Eks siis digitaalne innovatsioon koosnebki kahest komponendist, on siis see digitaalsus, mis tähendabki tehnoloogiat, erinevaid nii-öelda rakendusi ja tähendab innovatsiooni, mis iseenesest, mis vahe on innovatsioonile leiutise. Et kui leiutis on mingisugune uus asi, et kui me mõtleme, näiteks meenutame, et ratas leiutati, keegi leiutas ratta, no väga tore, see on leiutis. Aga nüüd need vennad, kes selle ratta panid sinna käru alla ja hakkasid palkemetsast välja vedama, need mehed tegid innovatsiooni, ehk et nad rakendasid mingisuguse leiutise ellu. Põhjus oli selles, et mitte keegi ei öelnud talle, et ta oleks saanud anda käsklusi, et oleks keegi teinud ja oleks kõik korras olnud. Nii, kuidas seda nüüd teha? Ehk et mis variantid on? Esimene variant. Laumes tuleb hommikul tööle ja jalutab platsi läbi, katsub näpuga vastu või jalaga, et kas kukub või kukku ja siis kas siis läheb ütleb või ütleks. Variant. Teine variant. Äkki paneks kaamera. Vaataks kaameras pilti, on ju. Kaamera ei korista. Ei, no ma ähemalt saaks teada, on ju võibolla. Okei, ka variant. Aga äkki oleks nii, et on mingisugune temperatuuri andur kuskil, et kui on külm ja mingi oht on, et siis tuleb kellegile mingi teada, et mine kontrolli. No ka variant. Tuli juba hea mõte. Aga teeme siis niimoodi, et lahendame oma laoplatsi ära, paneme siia andurid. Need annavad signaali, kui on vaja libeda tõrjet teha. Kõik on okei. Aga see maksab. Nüüd on küsimus, et kas me saame selle raha tagasi teenida? Kas me saame selle innovatsiooni panna raha teenima? Äkki me saaks pöörata nii, et see ei oleks ainult kulu, vaid et hoopis sellest kulust hakkaks tekiba tulu. No siis hakkame mõtlema, et aga kes võiks selle asjast maksta? Kes tahaks maksta selle teadmise eest, et kas on jää või ei ole jää? Ei, kuna see on nii selge asi. Järgmine küsimus, number 5. Mis on sel aastal Eesti aastalind? Selle aastalind. Me teame, korras on kirjas. Selle aasta, käesolev aasta, aastalinnuks. Olen see ükskord rääkisid. Sa tead? Sa oled ise selleks, jah? Kus natuke kõvasti? See ei ole pingviin. See päikese pool, see tänaval on alati soe. Sa tuled ei torm ja aeg vaikselt sekundeid loe. See päikese pool, see tänaval on armastus moes. Ma tean sinu
Tulime välja. Me ei tea, mis enam seal.